Masuk lu. Masuk. Duduk. Eh, jangan, jangan. Biar gue aja yang duduk. Ada apa? Maling sendal. Saya maling, Teh. Malu-maluin aja. Duduk. Eh. Mulanya bagaimana? Ceritanya begini. Waktu itu kan bedug asar. Bedug asar gue lagi pengen kencing. Niat gue mah nih, maksud gue habis kencing gue pengen cebok, habis cebok gue mau wudhu, nah gue mau sholat asar. Kan bener begitu ya? Lah iya. Lah iya. Tapi yang bener mah begini, Bang. Gimana? Abang kan lagi kencing. Ah. Habis kencing kan keluar tuh. Ah. Terus mau ngambil air sembayang, Ah. yang namanya wudhu. Ah. Nah, habis lagi ngambil air wudhu. Ah. Saya datang, Ah. saya kagak ke sendal. Ah. Ada sendal, Ah. ya saya pakai. Tuh, begitu teh yang bener. Bener dong. Ya, Lah, lu maling emang gue lupa. Iya, maling. Lu maling, ini malingnya. Oh, lu malingnya. Iya. Gua kagak mau tahu, Teh. Gua minta ganti. Lu waktu beli sendal reganya berapa duit? Sendal gua beli di warung Bang Noban 10.000. Noban Kosuro? Samping warung Pak Toha. Di Tanah Haji Roim itu mah. Itu depan migas. Yang ada pun duren. Yang dulu kan kita nutur karuk mulu. Iya. Iya. Nah. Karuk enak banget tuh. Iya. Kalau dioseng tuh. Iya. Cuman ya gua kadang-kadang ngosengnya kepedesan. Kebanyakan bawang. Iya. Yang enak lah Bang kalau yang namanya karuk dipepes. Tuh, dipepes. Iya. Itu dipepes. Eh, lu kan maling. Lu jangan ngomongin pepes. Maling kagak boleh ngomongin pepes. Lu minta ganti berapa duit? 100.000. Cocok gua. Ya tapi kalau emang Pak RT pengen ngerokok, saya minta diganti 200.000. Jangan diomongin. Ganti nggak lu? Lu nggak mau ngeliatin gua? Nggak terima lu? Bukan gitu Bang, sendal abang kan harganya 10.000. Masa saya ganti 100.000? Ganti berapa? 100.000. Cocok. Ya tapi kalau emang Pak RT pengen ngerokok, saya minta diganti 200.000. Jangan ngomong-ngomong begitu. Lu ganti nggak? Lu nggak mau ngeliatin? Nggak terima lu? Bukan begitu Bang, sendal abang kan harganya 10.000. Terserah gua, barang-barang gua. Masa 100.000 Lah, saya ganti? barang Lu gua. mau masuk sel 5 bulan. 5 bulan lu masuk sel. Apa ganti 100.000? Pak RT, koruptor aja sampai miliaran enggak segitu. Masa saya sendal doang sampai segitu? Koruptor, korupsi sekian miliar, itu kan duit rakyat. Rakyat jumlahnya 360 juta. 1 miliar begitu 260 juta sama dengan 2.000 perak. Seorang. Seorang. Lah lu berapa? Lah gedean lu di penjaranya. Saya sendiri gitu. Lah iya. Matematika lu berapa sih? 6,5 juga gua udah dapat ada kebaikan dari guru gua masuk. Lu nyontek lagi lu. Enggak nyontek mah. Nyontek lu, gua tahu lu kan sekelas sama gua. Enggak. Enggak, lu kata 9 2 kali ulangan. Ganti, gua ganti gak lu? Ganti. Udah. Ini mah kagak bisa habis. Jadi begini. Toh, lu emang bener nyolong sendal? Iya. Emang apa lu colong? Sendal saya putus, Pak. Saya ngeliat lagi di jalan di samping musola ada sendal. Saya pakai aja, nggak taunya sendal dia. Kamu habis ngapain tadi di musola? Musola. Mau sholat kemudian naik dari sendal saya. Ya saya tangkap, saya bawa kemari. Baik, orang yang sholat itu berarti dia mencegah perbuatan keji dan mungkar. Kenapa kamu mengerjakan perbuatan yang mungkar? Tuh. Mungkarnya di mana? Di kejinya. Nah, kamu, Mungkarnya di kejinya. Iya. Kamu sendalnya diambil harganya 10.000. Ribu. Disuruh ganti 100. Itu mungkar. Mungkar, Berarti berteman kamu sama keji. Nah. Jadi salah juga, Cak. Salah juga. Salah juga lu. Pak RT, Ya. Pak RT kan namanya pemimpin. Yang nyolong ini siapa nih? Manto. Warga RT sendiri. Ya. Kan malu. Yang nyolong warganya. Itu kalau keluar tuh, keluar ketahuan tuh di RW lain. Siapa tuh yang nyolong? Mantap. RT siapa? Bulog. Tujuh. Apa jadi disuruh ganti? Kagak boleh, itu namanya jolim. Pemimpin kalau jolim, tempatnya cuma di neraka, nggak ada lagi. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ya bukan astagfirullah doang. Sekarang karena Pak RT udah jolimin dia, sekarang Pak RT harus nebus dosa, Ya, nebus dosa. Nebus kesalahan. Lalu gimana caranya? Pak RT sekarang yang gantiin 100.000 dia kasih dia. Jadi gua kasih dia. Iya, 100.000. Ke saya. Iya, Ntar saya kasih ke sana. Sono. Iya. Ada nggak 10 ribuan? 100. Dompet ditaruh di sini, duit dipegang di sono. Deh. Ya, sekarang nih gua lunasin kesalahan gua 100.000. Nih, Saya nggak mau ini mah. Saya maunya 10.000 doang. Lo nggak apa-apa. Enggak, saya maunya 10.000 doang, kan harga sendal dia 10.000. Ya udah, biarin ini. Biar 10.000 teh, ntar gue yang nalangin nih. Nih, tok, gue sedekah sama lu 10.000 buat beli sendal. Lu jangan nyolong lagi ya. Enggak. Jadi saya nggak ngasih dia lagi nih. Nggak usah. Sendalnya udah dikasih kan? Udah. Alhamdulillah. Lah, seandainya tadi Ubay ikhlas ngasih sendal sama Manto, bisa dibalas 10 kali lipat sendal. Bahkan yang lebih bagus dari contohnya. Ini kan saya tuh sedekah 10.000. Iya. Maka Allah akan membalas 10 kali lipat. Nih. Duit saya itu. Ya iya. Tadi kan saya udah sedekah tuh 10.000. Kan kata Nabi, kalau sedekah 10.000 maka akan dibalas 10 kali lipat. Nah ini sangat 10 kali lipat. 10 kali lipat. 10 kali lipat. 100.000 10 kali lipat. Sejuta.